Ndikulandireni anyamata ndi anzanga nonse amene mwasonkhananso mu gawo linolo lachiwiri zina mwa zimene zili mavuto akulu a inuyo ma street kids. Ndikulandireni anyamata ndi anzanga nonse amene mwasonkhananso mu gawo linolo lachiwiri la kufotokozera zina mwa zimene zili mavuto akulu a inuyo ma street kids. Mu gawo limeneli lachiwiri ndikuliyamba ndikuti ma street kids mukuvutitsa kwambiri ku Malawi. Kodi munachoka kuti? Kwanu nkuti? M'malo mopempha mulandire chithandizo mulimbi, mulandire chithandizo munzuzu, mulandire chithandizo mulilongwe, mdzipita mkagone kumapanga kwanu, mumayamba kukhala zigawenga, kulanda mafoni, kupha, komanso kuononga kumene. Ndiye mukuchokera kuti? Mu audio imeneyi tiyambira kuti Akira Spirit, tamverani, kwa zaka zambirimbiri za mbuyomo adayika antena yotchedwa blindness antenna. Ndiye kuti mu audio imeneyi ndikufuna ndikupaseni the origin ya inuyo kuti kodi munapezeka bwanji ku dziko lapansi. Inali pulani ya Satana imene anapanga ku dziko lapansi lonse. Tamverani, ku dziko lonse lapansi kumene kumapezeka ma street kids mumachokera kwa anthu osaona, kapena kuti origin yanu ndi anthu osaona amene ali ndi ulumali opanda maso, ndi amene anabweresa kantundu kama street kids ku dziko lapansi. Ndili ndi mbiri imeneyi kuchokera ku chipembedzo cha Satana imene ndi kale kwambiri kapena Satana ndiyerekezi anayika chimene chichi, ngakhale mu nthawi ya Yesu Khristu mzimu umene wa blindness antenna unavutisa. Mukapita mu nyengo ya Abrahamu, blindness antenna mukayipeza. Mbiri ya mabuku ngati Kolani akhungu alemba, kitabu Akidasi akhungu analemba, Baibulo akhungu analemba. Akhungu akhala ku dziko lapansi mibado ndipo adzakhalapo mpaka pamene lipenga lidzalira, akamadza kuangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, ndi pamene mtundu umenewu wa ulumali wakusaona uti udzachoke. Koma tamverani, kuchokera ku mtundu wakusaona kapena kumbado wosaona ndi kumene kunachokera inuyo ma street kids. So tamverani, tikathana pano palilongwe ulendowu tilowera ku nsanje kumene zaka zapita mbuyozo, malingana ndi ripoti lopezeka m'mabuku a chipembedzo cha Satana ofotokozera za ku Malawi kuno. Iyi imene tikuyitcha kuti blindness antenna adakayiyika ku Malaka, kumene ndi ku nsanje. Kumeneko mdierekezi amapanga ataki azimayi akakhala ndi pakati, kotero kuti pobereka chiwerengero cha anthu ambiri amene amabadwa mu makona folo adera la nsanje, makamaka ku mtunda cha ku Malaka uko, kumene kudachokera anthu ambiri akhungu amene adafalikira ku dziko la Malawi, makona onse, matauni onse folo a dziko la Malawi. Pamenepa ndikunena Blantyre, ndikunena Limbi,
ndikunena lilongwe, ndikunena nzuzu. Number 5 ndikunena zomba. Munkayenda kumeneku ndipo ansathu amvula zakale akupasani rekodi yakuti akhungu amayenera kukhala asena, koma sizinali choncho ayi. Kungoti the blindness antenna ya Satana Mdierekezi kuchokera ku Akira spirit ku Malawi kuno idayikidwa ku Malaka. Ndikumene kunkachokera anthu ambiri osaona. Ambiri mwa ana obadwa kwa amasikiniwa kapena kuti anthu osaonawa amakula ndi Akira spirit kapena kuti amakula ndi 9 conquered spirit. So tamverani, anthu amenewa akachoka m'midzi mmenemu kuchokera kumeneku ku Nsanje, atachoka kumeneko ndikufalikira ku dziko lonse lapansi, amakwatirana anthuwa, kukwatira oona kapena osaona nzawo. Ndi ana obadwa kuchokera kwa amasikini ndamene tsopano amapezeka kuti alibe mwayi opita ku sukulu, alibe mwayi okhala pamudzi, amakhala m'matauni mmene amasikiniwa tigwirise ntchito chichewa cholakwikachi cha amasikini kapena kuti anthu akhunguwa. Akhunguwa akamapempha m'mabuliji, m'misewu ndi mwina monse nkubereka ana, amakhala kuti Akira akupanga the generation of 9 conquests. Chifukwa obadwaja amagwira ukapolo kukulira pa buliji. Akakula mwana ameneyi amachoka pansi pa ulamuliro wa makolo acha akhunguwa ndi kuyamba kuziyang'anira yekha, kotero kuti amabadwa ndi mzimu wakuti pakwawo ndi palimbi, mtauni, m'mashopu amwenye, munsika ndi mdepoti, iwowa ndiye kumudzi kwawo. Origin yawo abadwira mmenemu. Zikuta zawo ndi m'mabuliji, zikuta zawo ndi mmene mumu, ndi mmene ana amenewa anachokera. Now, ndiye kuti inuyo kuti mupezeke ku Malawi kuno, mukutuluka ku mtundu wa anthu amene anali osaona pansi pa chipongwe cha Mdierekezi chimene anakayika the blindness antenna. So tamverani, blindness antenna inapezeka ku dziko lonse lapansi. Kwa Amerika inayikidwa ndi kuzikidwa ku Michigan malingana ndi ripoti la mabuku a chipembedzo cha Satana. Kotero kuti nzika zonse za ma street kids the origin yawo ndi ku Michigan. Ku Malawi kuno ndi ku Nsanje, ndiye kumene mzimu umene udakakhala ndi kuyamba kuswana chaka ndi chaka, mwezi ndi mwezi, kuchokera nthawi imeneyo ya Atsamunda kumbuyo kwawo kudzafikira mpaka na lero mwachulukana motere chonchi. Kotero kuti ngakhale panopa mwabwera 91 ndamene ndinakwanisa kukufikirani, koma mulipo oposera, koma kwanu kwa inu ndi kumene kuku. So tamverani, koma mumvesere ndi chidwi. Akira spirit kapena kuti 9 conquered spirit imaitanitsa ana amasiye kuti akapezeke ali desperate pansewu, koma chithandizo chilipo. Mundimvese mpingo, mundimveseso ana amasiye kapena kuti ma street kids. Mukulankhula kwangaku ndikukupangani kuti ngati muli ndi chithandizo ndipo mwakana chithandizocho. Chifukwa ngati sindigwirisa ntchito statement imeneyi yakuti mumavutika chithandizo chilipo, ndiye kuti chiphunzitso changa chisichimveka. Mumachita kubedwa. So tamverani,
ndiye kuti ma street kids mumayamba kuyikidwa tsopano mzimu umenewu umayamba kukubweresani muchipembedzo chimene chichi cha Satana ndiyerekezi. Ndiye kuti gawo lachiwiri lino ndibwerenso kuti tsopano ndi chifukwa chani mumasanduka kukhala zigawenga mu magulu achipembedzo cha Satana ndiyerekezi pansi pa Lucifer. Amakhala ndi programu imene mwini wakeyo ndiyerekezi anangoyipasa kadzina kakuti flesh and blood interrogating field on human sacrifice. So tamverani, tikanena kuti flesh and blood interrogating, mumve pano interrogating amene ndikupaseni pano ndi wa umodzi. Ndiye kuti ndiyerekezi Satana ndiyerekezi kwa inuyo amayembekezera kuti mudzipitisa matupi komanso mwazi kuchokera pa umodzi wanu ngati nsembe ya anthu kwa Satana ndiyerekezi. With that purpose, ndiye kuti automatic ukangokhala street kids umalowedwa mzimu wakupha akira spirit. Simukumva? Chifukwa cha cholinga cha Satana ndiyerekezi chokusonkhanisira ni magulu automatic amakulowesa ni mzimu wakupha umene umakakusanduliza niniyo ma street kids kukakhala chigawenga ndi kukakhala ndi njala mkatika mwanu imene imatchedwa kuti the vampiric faith kapena kuti njala ya uvampire. Nthawi zonse mumafuna kuona magazi, nthawi zonse mumafuna kumva kulira kwa munthu kuti mwamulanda, nthawi zonse mumafuna kumva kuti chinthu china chake chaonongeka chifukwa cha inuyo. Mumakhala kuti ndiyerekezi amakupasani njala. So tamverani. Chinthu number 3 mugawo limene lila chiwiri ndili pa 12 minutes ya audio ya chiwiri kwa inuyo ma street kids. Mumve ichi. Mukabwera kuno kunsewu muli ndi mzimu umene umakupanga ni interrogating. Ndipepese pano kuti interrogating uyu ndi wa umodzi, si interrogating umene inuyo mumupeze ku sukulu zanu ayi. Tamverani pano. Ndiye kuti mukabwera pa umodzi wanu muyambe kuona kuti palibe street kids amene amabwera mtauni nkudzakhala yekha, ndipo ngati pali anthu amene amagwirizana kwambiri ndi kupanga solid ngati chinthu chimodzi ndi street kids. Tsono nimafuna ndiyambe kufotokoza chichewa chakuti mabungwe dziko lapansi, Malawi, apolisi ndi anthu nonse amene muli ndi ma organization timene mumafuna kusamalira ma street kids kwatola ndi kwayika pamodzi. Ndifuna ndikupaseni chithunzi ichi komanso ndikudziwiseni ichi kuti kuyambira lero mudziwe kuti ma street kids samasiye. Ma street kids ali ndi kholo, ndiye kholo limeneli ndi limene anthu ambiri sitilidziwa chifukwa silioneka ndi maso. Likamapanga attack pokalanda kuchokera kumene ana amenewa amachoka, limakaponya pa umodzi spirit kukakhazika maakira. Now kholo limeneli ndi limene limaphunzisa kukhala munthu mmodzi. Makolo ndi anthu nonse kapena mpingo umene mukumvesera nawo zimene ndikufotokozazi. Ku dziko lino lapansi kulibe amene amakwanisa kupanga umodzi ngati ma street kids. Kulibe. Ampingo tunama timakangana, koma ma street kids
angamenyane ndi kukhazulana, kulimbirana ndalama kapena kulimbirana buledi, koma pakamata 5 minutes akumbatirana ulendo kokalanda buledi wina kapena okapempha kwina kwake, ali ndi spirit imene imapanga kukhala pamodzi. Now that spirit ndiye kholo lawo. Amenewa akamachoka m'makomo mmene amathawamo, mmene amachokeramo, mmene amakhala avutika ndi umasiyemo, kubwera mtawuni kudzakhala ma street kids, amabwera kudzasonkhanitsidwa pamodzi ndi spirit imene iyi imene imakasunga pamodzi, kotero kuti mukadziwe kuti chinthu chimene chichisiwamba muyambe kuyang'ana pa umodzi wa ma street kids. Number 2, kuti mukadziwe kuti chimene chichi ndi chipembedzo cha Satana ndipo kuti si chinthu wamba. Mukapeza kuti muli ana amuna ochokera kwa makolo osiyana, amachokera kwa amayi osiyana, midzi yosiyana, koma akangofika mtawuni muno straight amakhala abanja limodzi ndipo amasungidwa ndi spirit imodzi. Chifukwa cha ganizo limeneli ndi mchitidwe umenewu, ndingakutukuleni maso kuti mukapeza kuti kodi ma street kids amene wawa akakhala pamodzi chonchi, chimene chimayang'anira ndi chani? Mpingo wa Mulungu, abusa a Mulungu ndi anthu onse amene mumachita zinthu zachifundo. Mukamapita kukachita support kapena kwaona ma street kids, muzizindikira kuti kholo lawo ndi laukali kwambiri, chifukwa ndi Lucifer amene amatumiza ziwanda akalonga ache kukausamalira mpingo wa ana oyendayenda mu msewu. Choncho inuyo ana amene mwandisonkhanira pano, muli ndi kholo lanu, kuti mukadziwe kuti muli ndi kholo lanu ndiponso inuyo ndi chipembedzo. Number 1, mumakhala odzidalira nokha. Na utamverani spirit imene imauka mwa inuyo ma street kids yozidalira, it's not ordinary, si chinthu chawamba, si chimene chingapezeke mwa mwana wina aliyense. Anzanu amene sanapangidwe attack amadalira makolo. Pa msinkhu wa zaka 6 ndikuona pawo mpaka 27 ndikuona pano, ambiri mwa ana oyambira zaka 9, 6 kulekeza 12 mumayenera kukhala pansi pa makolo anu. Komanso ana chiwerengero chimenecho ndi amene muli ochuluka lerolo pakati pa ana 91. Na utaonani chimakulimbitsani nchani? Mumakhala ndi mzimu ozidalira nokha. Number 2, mumakhala opanda mantha kapena kuti osaopa. Ngakhale muzimva kuti kukubwera polisi, simmaopa. Kusaopa aku ndi kholo lanu limene limakusungani kunthengo kuno, limakuyang'anirani, lingakutengeni ndi kukakugonekani pa bleach. Mukakona ku bleach, limabwera kholo limene lili kusakufungatirani, amene ndi Satana ndiyerekezi kapena kuti ziwanda zache. Choncho kupanda mantha kumene muli nako ma street kids si kwa chibadwa chanu, koma Satana anachita kuyikamo. Simukumva? Kudzidalira kwanu si kumene kumayenera kukhala mwa munthu wa zaka 7-6, koma Satana amachita kuyikamo. Zikupaseni chithunzi zinthu ziwiri ndatchulazi, ndiye kuti chimenechi ndi chipembedzo. Mumakhala pansi pa chikhulupiriro cha chinthu chimene simuchiona, kotero kuti kusachiona chimene simumachionacho, koma mumakhala olimbika mtima otere. Limenelo ndiye kholo lanu limene limakupasani advice kuti musaope. Nyamuka udzipita ukagone ku bleach, ukagone ngalande kapena ndepoti kapena musika, mopanda wina aliyense, osaopa choyenda usiku. Koma mwana wa zaka 7
ndiye kuti ndi umboni wakuti simukhala nokha koma pamakhala chimene chimakulimbitsani mtima. Tamverani. Number 3, olimba mtima ndi zowawa mumakhala ndi chipiriro cha mtundu wina wake chakuti munthu sangachimvetse ayi. Chipiriro chakuti mwagona pa mphepo ngati wa misala, ngakhale chofunda palibe, munayasa makatoni azima Juni koma mwazizidwa kwambiri usiku. Chipiriro chanu chimakaonekera kukacha mamawa, simumapanga chisankho chobwerera kapena kupeza chithandizo choti mupemphe pena paliponse pamene mukupadziwa kuti mukasamalidwe. Ayi, mumapitirira mamawa kupitiriza jane ya umaskini, jane ya street kids. Chimene chichi ndi umboni wosonyeza kuti mchitidwe wolimba mtima ndi zowawa pali amene amakulimbitsani mtima. Ndiye kuti ma street kids muli ndi kholo losaoneka ndi maso. Point imeneyi ndi imene mabungwe okwana 12 akuluakulu amene amayang'aniranso mabungwe ena amene amapanga za umasiye ndi zinthu zina zotero ku dziko lapansi zokhuzana ndi inuyo, samazindikira kholo limene lili, sanalitulukire kholo limene lili. Tamverani. Number 4, mumadalitsika kwambiri ndi kukhala nokha. Mchingerezi amanena kuti free range. Ngati pali chimene street kids chimangwira mtima ndi kukhala free range. Tamverani. Kuti munyamuke mubwerere pa khomo pamene munathawa pacha, kapena ku sukulu imene munathawa ija, kapena kuphonya daladala khomo limene lingakakusamalireni ena ainu, ndi chifukwa chakuti mwa inuyo munalowa mzimu wa ufirirenji. Kukhala pamalo poti muziuzidwa kuti tachapa mbale, simugwirizana nazo. Kukhala pamalo poti muziuzidwa kuti tabwera udzakhale pano, simugwirizana nazo. Kukhala pamalo ponena kuti tiye ku sukulu, simugwirizana napo. Mumafuna kukhala pamalo poti mudzipanga anyhow popanda aliyense okuyang'anirani. Now, spirit imene iya free range imachokera kwa Satana ndiyerekezi. Mumve buku la Yobo, anamfunsa kuti kodi ukupita kuti nanga umakhala kuti? Akuti ndikuyenda ndikupita momwemo. Free range. Omafuna kukhala pamalo pamene palibe lamulo. Si Mulungu ananga. Tikamaliza audio imeneyi atipakulira chakudya, arrestant imene tapempha kuti atibweresere chakudya tidya ndithu. Koma tsopano tikuyandikira kokadya. Ndimvesesane ndi inu ndi ine pano kuti kukhala street kids kumadalisika ndi free range. Kutere kungati pali chimene inuyo chimakusangalasani kwambiri ndi kukhala pamalo pamene palibe lamulo. Ndiye kuti mukatengedwa kukakhala pa khomo lina lake, mumakana kuti mukalamulidwa. Kutere kungakhale ntapempha pano kuti atatu mupite nane mudzikakhala ndi ine ku nyumba, mulola, koma mawa ndi kucha mkathawa chifukwa simukagwirizana ndi ndondomeko za chisamaliro cha pabanja zimene ndi zikayendetsa pa inuyo. Kuti ichi ayi mkakana, mudzikaona kupweteka, mumafuna free range. Number 5, mumakhutira ndi lero, simusamalira za mawalani. Mfundo 5 ndakupasanizi zimachokera kwa kholo losaoneka ndi maso limene limakuyang'anirani inuyo ma street kids. Ndikhulupirira kuti inu ndine tikumvana bwinobwino magawo amene wawa. Now,
mphindi sate za sala mu audio yomalizirayi ndimafuna ndikupaseni chithunzithunzi chokwanira bwino cha mchitidwe umene inuyo ma street kids mukuchita. Pakadali panopa kwakhazikika gulu la ena mwa inu limene mukupanga za uchigawenga mu area 25. Mu area 25 mwabuka 9 konkidi Akira Spirit ili ku area 25 ndiye kumene ayika center yawo pa Central Region pano. Kutereku siku ndi siku, wiki ndi wiki, mwezi ndi mwezi, mu area 25 mukumaphedwa munthu. Koma kafukufuku wapeza kuti ndi ena mwa inuyo ana amene ndi ma street kids amene mwayamba kugwira ntchito zokupha kumapha anthu. Sono ndimafuna kuti ndikuziwiseni kuti kupha anthu kumachokera kwa Satana ndiyerekezi, koma kafukufuku akutipezesa kuti ambiri mwa amene amachita za uchigawenga kapena za uchifwamba wa magulu amakhala kuti akuchokera mugulu la ma street kids ngati mmene zilili lerolo. Mungochenjeza kapena kulidziwisa dziko tsopano m'Malawi muno utumiki wa chipembedzo cha Satana watenga ana nkwayika pamodzi nkwasandusa zigawenga zimene zikumayenda nizipha vanthu. Ndiye ku area 25 posiya kuti ndi ndani kapena ndi ndani, koma magulu amene akugwira ntchito zopha anthu ku area 25 inuyo ma street kids muli involved. Tsono ndimati ndilankhule nanu kunena kuti kwa zaka zambirimbiri ku dziko lapansi kwakhala kuli anthu okupha ang'onoang'ono, ndipo chipembedzo cha Satana chakhala chikudzodza ena mwa ana amene anamangidwa ndi kupasidwa sentence chifukwa cha mchitidwe wa uchigawenga. Let me explain. Mchaka cha 1929 panali kanyamata ka zaka 6 kupita ku zaka 7 ankakatcha kuti Newton Mahatma. Newton Mahatma ameneyu anapha munthu ndipo anachajidwanso kuphedwa. Ndikufuna ndikupaseni mbiri imeneyi chifukwa chake nchani. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti uchigawenga uliwonse kumene mukupanga uli ndi mapeto ake. Anzanu anapangapo ndipo anagwidwa, anagamulidwa kuphedwa kapena kukakhala life sentence. Mutuluke munchitidwe umenewu. Koma ana onse amene ndi watchule pano pafupi 12 ngati si 13 amene ndikutchulireniwa ndi ana amene mizimu ya Akira, mizimu ya 9 konkidi, mizimu ya kupha inalowa mwa iwo. Amenewa anali mamembala anzanu achipembedzo chimene mwajoyina inu lerochi. Ndithu musautaye mwayi wina akakuita nani kuti akakusamaleni. Tamverani. Tinali ndi wina wake amene anaphanso munthu mchaka cha 2000. Anali opanda dzina koma amachokera ku Michigan ku New York. Ndimafuna ndime pamenepo ndipo mwina ndithera pamenepo. Tamverani. Mukayang'ana ndandanda wa anthu ana ang'onoang'ono azaka zosapitilira 10 amene anachitapo milandu ya mada, muzapeza kuti mu rekodi imeneyi amakupasani
opanda dzina. Akungokuwuzani kuti anapha uje chaka chakuti koma analibe dzina. Chifukwa chake nchani? Ndifotokozere pano. Pakati pano pa inuyo ma street kids pali ena amene si anthu, ndi ma spirit akumidima amene amakusungani nkumakuyang'anirani kuti mudzikhala mwamtambasale ngati mmene mukutambalira pano pa Malawi. Amakhala ma spirit. Ndi chifukwa chake pakati panupa, pakati pa inu 91 mwabwera pano, pali ena alibe dzina. Masamu ake amakhala chonchi. Mwachisanzo apapa pa list yangapa ndili ndi maina 21 iwa, ndikuwuzeni masamu anu. Ine simungandipinde chifukwa ndakhala kuchipembedzo chimenechi 17 years. Ndiye tamverani. Mwachisanzo apa ndili ndi pepani inuyo ndi ndikutchulani dzina pa zifukwa, koma sichinali cholinga changa kuti ndizitchula mayina anu, koma ndingofuna ndikupaseni chisanzo mmene zimayendera kuti pa listi ya ana ang'onoang'ono amene anapangapo milandu yofanana ndi imene inuyo mumayikonda mwayipangira magulu kumapha anthu mtawuni ya Limbi, mu Blantyre, mu Lilongwe, nkumalanda zinthu, kulanda mafoni. Mkatikati mwanumu mumakhala opanda mayina, amakhala pakati panu, koma masamu ache kabisalidwe kake mumayendetsa chonchi. Mwachisanzo list ndalemba apapayi ndili ndi Enoki Kamanga. Ndiye mmene ndimakulembani munanena kuti si Kamanga koma ndi Kamangira. Ndiye muone pano pa list pangapa ndili ndi Enoki Folo, Akamangira Folonso. Ine ndimafuna ndikuwuzeni masamu mukupanga pamene papa zimakhala chonchi. Mwapeza pano kuti pakati pa ana amene ndiwatchule pamene papa, ndatchula kanthawi kakakwana ana amene wandalemba onse pa list, mukapeza kuti pakati pa anthu 11 kapena 12 amene ndiwatchule, mukapeza kuti anthu 4 alibe mayina koma anapanga zoopsa, anapha anzawo koma alibe mayina. Ndiye muone pano Enoki Kamangira, ndiye ndili ndi Kamangira Enoki. Simukumva? Ndikudziwa kuti chichewa chikukuvutani kumva. Tandimvesereni kuti mukadziwe kuti ine ndili ndi experience yokwanira yakuti chimenechi chindi chipembedzo cha Satana ndimachigwira ku mayinawa. Mulipo 91, tamverani, ndili ndi Enoki Kamangira, ndiye ndili ndi Kamangira Enoki. Nonsenu mukunena kuti ndi anthu ota ofanana, kapena kuti nene kuti nonsenu mukuyimira ngati munthu olekana. Munthu osasamala kanthu olomutapita ku polisi, kubwera wa polisi anena kuti tili ndi Enoki Kamangira, ndiye pali Kamangira Enoki, akutchulani ngati munthu olekana. Pamene pa chipembedzo cha Satana masamu mwapanga pamene papawa, inuyo ndi munthu mmodzi. Mwanjira ina amene inuyo ndi amene muli ma unknown person, mulibe mayina. Miuka yochokera kwa Satana ndiyerekezi. Zipukwani zimene mukupitiliza kulimbikitsa utumiki wa uchigawenga wa ma street kids, utambwali wache mumapanga umene huu. Simwaona yapa ndili ndi ameneyi Kamangira Enoki, ndiye pali Enoki Kamangira. Taona niso zina hili mwanena kuti ndi Zebioni, mwamumva ameneyo Zebioni Isa. Ndiyeso ndili ndi Isa Zebioni. Simomwemo olontanena kuti taziyimirirani, muyimirira koma amayina ofanana amene mwangu apanga interchange. Masamu anu
amakhala amene wawa. Now ngati mayina amene munachita kupatsidwa ndi makolo anu, mudziwe kunena kuti ziwanda zinalowererapo. Osati kuti kukhala Enoki ndiwe chiwanda, kukhala Kamangira ndiwe chiwanda, Zebiyoni ndiwe chiwanda. Ayi, munimvesese pano. Koma masamu omafananitsa mayina pamene anthu nonse muli mu gulu limodzi, muli mu kampani imodzi, chifukwa inuyo ndi kampani ya amaskini, kampani ya ma street kids. Mukuyendera gulu limodzi 4 5, koma muli ndi Enoki Kamangira, Kamangira Enoki. Mwaona masamu amenewo pa mayina amenewa. Muone pano ndili ndi Isaki, Samson. Pamusiba papa nambala 33 ndinayikapo Samson Isaki. Kutereku ndikamalandiritsa zimene ndabweretsazi, nonsenu muyimirira mulandira. Ndiyitana Isaki Samson, ndiye ndizayitanaso Samson Isaki. Amene inuyo ndi amene muli opanda mayina pakati apapa. Kaya zikumveka bwino? Na tadikirani nitakuwuzani kuti zinthu zonsezi zimenezi Mulungu amaziona bwanji. Amaona kuti kukhala mu street kids sikupembeza Mulungu, si ubwino, koma ndi uchifwamba wapansi pa maganizo a Satana ndiyerekezi. Mmene ndakuyitana ninu sinayitane kuti tingogawa ma bluetooth, ma memory card ndi zina zimene tabweresazi. Ayi, koma pakhalenso kukugawirani mawu a Mulungu ndi kukuzuzulani ndi kukudziwisani kuti iyiyi ndi bad company mukuchitayi. 9 konkidi street vendor, street kids, pepani mavenda zanga, street kids. Kodi zikumveka pamenepa? Tamvera ni mayina awo. Wa nambala 1 anali Newton Halas. Ameneyu anali wa zaka 6 za myezi yopitira ku 7 years. Ndiye tili ndi opanda dzina wa ku Michigan. Number 3 tili ndi Lize Koko. Uyu Lize Kokuyi mbiri yake ndiye kuti anali wa zaka 6 pamene anapalamula milandu yopha munthu. Koma mulandu umenewu unalembedwa m'mabuku mu ndandanda wa chipembedzo. Sopano list imeneyi ndayitenga kuti? List imeneyi ndayitenga pa ndandanda wa ana amene anapembezapo Satana, kapena amene anali masatanist koma adakali ana ang'ono. Chifukwa ndi ganizo ilili kuti pokhala kuti inuyo ndi ma street kids, ndinu ana, mukhoza kuzikanira kuti ife sitingakhale masataniki ochipa. Koma anzanu anakhalapo azaka zochepazi. Taganizani kuti munthu wina wa ku Virginia ku America uko amamutcha kuti Robert Robertson. Amene yuyu anamtenga nzake kukamupha ku nkhalango. Ndiyenso tili ndi Majete Sada. Mukachoka pa Majete Sada mupeza opanda dzina. Opanda dzina wa kuchire wa mu 2014 anali wa 7 years. Ndiye tili ndi opanda dzina wa ku Australia amene anatenga abale ache awiri ndi kuapitisa ku nkhalango ya Tanzania nkukapha. Mu nkhalango imeneyi ya Tanzania anamtenga nzache ana apa khomo paka abale ache ndi kukaphera kumene kuko. Ndimafuna ndinene kuti mizimu yakupha yakuchigawenga imene yabuka ku area 25 ndi ku madera ena ku Malawi kuno, zimene zizakhala zikuchitika kwa nthawi yaitali. Zomakhala ndi magulu kusatesikisika yanati kunali gulu lanji magangster amazipasa mayina awo.
amasokoneza ndi kumakaba malo olekanalekana. Tsopano zimenezi za uchigawenga zimene zikuchitika ku Malawi kunoko mukumapezeka kuti mamembala ena ndi inuyo ma street kids amene mukumakachita join zigawenga zija ndi kumakaphanso anthu. Ndiye ndimafuna kunena kuti influence imeneyi imachokera kwa amene mwasakanizana mayina. Kazumveka zimenezi. Now ndimafuna ndinene kuti kusakanizana kwa masakanizana mayina mwasakanizanaku mukulowa m'malo mwa opanda mayina. Mwa njira ina mulibe mayina. Kazikumveka zimenezi. Ndiye kuti mumve pano tili ndi opanda dzina wa ku UK, tili ndi opanda dzina wa ku UK, tilinso ndi opanda dzina wa ku US, tili ndi opanda dzina wa mu 2001 wa ku New Zealand, tili ndi opanda dzina wa ku Brazil ameneyi wachita mulandu wake posachedwa pompa 2019. Ndiye tili ndi opanda dzina wa ku Peru ameneyi wapalamula mu 2003. Ndiye tili ndi opanda dzina wa ku Russia akupita pa makako mwezi wa Oktoba. Now ngakhale mutakhala munchitidwe osokoneza chonchi, ndimafuna ndikuuzeni kuti mchitidwe umenewu omakhala magulu ngati amene ali ku area 25 ndi mchitidwe woti unayamba kanthawi. Mwachisanzo ku Malawi kuno ndikupaseni history ananga chifukwa ndifike pa mapeto posachedwa pompa pa audio yachiwiri ndisadakupasireni yachitatu. Ngati yachitatu sindikupasirani ndiye kuti ndikupasirani yolekoda kale imene ili kale mu memory card mukayimvera muli pa khomo pano. Koma iyi tamverani ndikupaseni mbiri imene. Panali mchitidwe ophana lero uli ku area 25, koma mchaka cha 1968 kuzalowa mu 1970 mchitidwe ngati umene wapita ku area 25 mu mboma la Lilongwe unali ku Blantyre, unali ku Chirobwe. Tamverani, ndiye kumeneku muli ndi milandu ku koti imene mukafufuze kapena mafailo akakuza ndi kuti kunali Chirobwe mada. Anthu pafupi 31 anaphedwa ndi gulu lofanana. Ndiye kuti pamene gulu limeneli limachita zachisawawa zopha anzawo, ndimafuna ndikuuzeni kuti boma linagwira ndipo analandira chilango ena mwa iwo chonyongedwa. Malemu Kamuzu alipo. Lero akakugwirani inuyo ma street kids amene mwajoyinana ndi zigawenga zopha anthu mukamangidwanso chimozimozi. Mulandu umenewu unalowa mu 1969 unachitisa chidu kwambiri. Amene anaweruza mulandu umenewu anali Justice Robert. Matamverani ana inu jaji ameneyu ataweruza milandu, panali so mulandu wina umene unakalowa nkoti. Ndiye ajaji omwewa tili nawo lerowa amene anapumula akazi amunawo a president wa chikazi amalemu noti malemu komano president opuma timati a Justice Banda. Justice Banda ali ndi mawu amene mumbiri ya masiriyo kila kapena milandu ya chipembezo cha Satana anachita koti mawu a Justice Banda amene amalankhula pa koti akamagamula milandu ya mada. Iwo amanena kuti lack of evidence was not proof of innocent. Simukumvana ino.
ndikuwuzeni kuti lack of evidence it's not a proof of innocent. Mawu amenewa analembedwa m'mabuku ambiri za chipembedzo cha Satana pa gawo lokhuzana ndi masirial killer komanso amene akhala akukhuzidwa kwambiri pa umafiya. Amauzidwa kuti azisamalira chinthu chimenechi ndipo amaphunzitsidwa kumatenga koti mawu amene Justice Banda analankhula akamaweruza milandu ikuluikulu yofananafanana ngati imeneyi. Iye amakonda kutchula mawu akuti lack of evidence was not proof of innocent. Madalawa ndi mawu amenewa amatanthauza kuti mchitidwe umene inuyo mumapanga mumathawira kuti umboni umasowa. Koma ndikuwuzeni kuti ngakhale kuti umboni wa inu 91 mwabwera pano siwakupha kapena kuti simunaphe munthu kapena kuti simunadziwike kuti munagwira ku ntchito za uchigawenga nkupha nawo anthu dziko la Malawi lino kapena kuvulaza nawo anthu, ineyo pano ndimafuna ndikuwuzeni kuti the lack of evidence was not proof of innocent. Kusowa kwa umboni si umboni wakuti inuyo ndinosalakwa. Timvana masikini pano, timvane ma street kids pano. Kusowa kwa umboni si umboni kapena si chizindikiro chakuti inuyo ndinu munthu osalakwa. Kotero kuti makafukufuku ena amene majaji ankagamula milandu ya mamada ngati imene ya Chirobwe mada ya mu 1968 1970 komanso kudzabwera milandu ina imene inachitika mdziko lomwe lino la Malawi, majaji amagwirisa ntchito chizungu chomwechi kuti lack of evidence is not proof of innocent. Akatero amakutenga ndi kukubwezera kusero mpaka na chiweruzo chimachitika ndithu ngakhale palibe umboni koma sikuti pali proof yakuti niyo simunapange yayo. Sono zinthu zimenezi ndimafuna ndikutsimikizireni mu audio imeneyi kuti inuyo mmene tikuchita mkumano pano muzizindikira kuti zimenezi anzanu anapangapo za uchigawenga mukupanga ku area 25 koma anagwidwa ndi kumangidwa, ndipo polisi ili maso idzakugwirani ndithu ndipo Mulungu adzakuperekani ku chiweruzo. Choncho si mchitidwe wabwino mutulukeko amasikini kumeneko, mutulukeko inuyo ma street kids kumeneko. Tamverani ndikupaseni umboni wina mwachisanzo. Tamverani, mchitidwe ongotchulapo aliyense mukamangidwa ndi mchitidwe okhazikika kwambiri pa inu ma street kids, kapena kuti mchitidwe umenewu umakhazikika kwambiri kuzigawenga. Mchitidwe wakuti akumangani akakufinyani kumene kucha mumangotchulapo aliyense, chotero kuti mwakhala mukuphetsa kapena kufetsera kundende anthu ochuluka amene sadalakwe koma munango atchula. Mwachisanzo, pa 7 March 1970 kunali mulandu wa Kawisa pa khoti za Malawi, pa mulandu wa kupha umene ankamuyimba Kawisa. Kawisayi ndi anzache amene anamangidwa pa mulandu umenewu anamutchula Henry Chipembere kuti ndi amene analinawo mugulu lotuma kuti adzipha anthu m'matauni a dziko la Malawi. Koma tamverani, kunali kungomutchula Henry Chipembere ndi mchitidwe umene inuyo mumati mukaba mumakonda kutchula anthu ena achi basi ndi mchitidwe wanu umenewu. Ndingakupaseni chisanzo kuti ndimakumbukira chaka china chache ndikukhala mtauni ya area 23 ndinali ndi kanyumba kanga kooneka ndithu bwino pa nthawi imeneyoyo. Tsono
ndinkacheza ndi gulu la anyamata ena mosazindikira kuti mmodzi mwa anyamatawa ndi wakuba. Atakaba kumene anakagulitsako anamgwira ndi kupita ku ndende, anamsunga kumaula. Umphawi wa mchakacha mkazi ace ndi ana ace pa khomo asowa chochita. Anapita kokamuona mwamuna wace kumaula. Kumeneku ndi kumene mkazi uja anakapasidwa pulani yodzatengera ndalama kwa ine nangoona mamawa wabwera mzima yamene akuti ndabwera amuna anga akuti akuvutika chifukwa cha inuyo, koma mpaka pano sana kuululeni, ndiye inuyo mutenge ndalama mundithandize muzindisamala, malo mwake nanga siwo akukubisani kumene koko osakutchulani, iwe mundithandize. Akulu ine natuluka thukuta kwambiri. Tanina ni amayi mukuti chani kamwana atabereka akayikira kusogolo kupambuyo bere latulukanso diso liligwa nsingana amakhala kungwenya. Ine atanena nitabwirizani, anafotokoza ine mutu kubalalika ukuti ndani akuntchula munthu wakuti sindikumudziwanso pa nthawi imeneyi chifukwa tatenga nthawi. Anangoti zi kucheza kuti tangoyamba kumene ndiye wasowa m'maganizo, not knowing kuti munthuyi akungofuna kuti ineyo ndikhale ndi mantha ndiye ndizimpasa chithandizo. Ndinamuwuza kuti vuto palibe, chimene tichite chithandizo ndili nacho, inuyo mubwere mamawa pano. Ine kutacha mamawa anangoti kungofika namuwuza kuti tiye. Tinakwera basi tafika mtawuni, tinakweranso ina mpaka tinakafika pa maula. Ndiye ndikuti ndafika tsopano taitanene amuna anu aja afotokozere zimene zizi, awuzenso apolisi kuti ineyo ndikukhuzidwa pa umbava wawo. Anagwira yapa kugwira penapa, anayesera kuitana Yesaya ganizani kulizi, Yesaya ganizani pa geti kulizi, sanabwere mu chifukwa atandiona ine pa geti kuti ndayima ku getiku ndi mkazi ace anadziwiratu kuti nkhani ija yavuta. Now ndi mchitidwe umene inuyo mumakhala nawo mukapalamula mumafuna kumatchula anthu ena pa milandu yanu. Chimachokera kuti chinthu chimenechi ndi influence yochokera kwa Satana mdierekezi. Tsono ineyo ndimafuna kuti ndikupaseni chithunzithunzi chimenechi pamene tikupita komalizira kwa kufotokozera kwanga mu gawo lachiwiriri, pamene tipitenso kuti tidyere azakudya ndi afika. Tiyeni tsopano tipange zimenezi, koma tikuchoka ndi ganizo pa mapeto pake lotani. Tikufuna kuthandizana nanu kuti mutuluke mu mchitidwe umene uwu, kuti nthawi zina kupempha kumene mumapempha kodi mumadziwa kuti ndiziwanda, ndipo kuti kuthekera muli nako kwakuti mukoza kutuluka mu msampha umenewo. Alipo anzanu makolo awo sanaone, anamwalira adakali ang'ono sangatchulenso, koma tikunena pano ali mtaunimu, anaphunzira, ali mabanja awo. Pali anzanu amene akuchokera ku mabanja anthu ovuta ankhanza, ndipo anazunzika kwambiri, anatoledwa ndi anthu ena, anamvera kukhala pa khomo limenelo kupanga sukulu, lero akugwira ntchito zawo. Ambiri mwa anthu amene mukuwaona ali ndi mabenchi umumu mtaunimu anali ma street kids, lero ndi mabwana akuoda nsapato zawo. Kuthekera ali nako, inunso kuthekera muli nako. Si chitseko chotsekeka kukhala street vendor kuti a street kids kuti simungatulukeko. Ayi, kukhala wapansewu
si chizindikiro chosiriza kuti inuyo simungathe kukhalanso ndi mwayi umene anzanu ali nawo. Nditsindike pakuti sibwino kudzilekerera kuyendera kuti tidzipempha ayi. Ine ndikulankhuleni mokunyanyulani kunena kuti umene mukupanga inuyo pamene papawu ndi ulesi. Kazumveka kaya inuyo mukuopa mkango kunsewu, mukuchita fiye mkango kunsewu, mumaopa kuti mukagwira ntchito zoyenerera, kuchita maganyu moyenerera kuti muzipeza thandizo lanu. Anzanu amasiye amapanga maganyu mtawuni muja, osati kusomphola mafoni, zikwama, mapesi ndi zinthu zina zotero zimene inuyo mukuchita. Ana 91 inu audio zimenezi mukamverese anzanu, mutenge udindo olalikira uthenga umenewu. Tikachoka pano tikasonkhanisa anzanu aku Blantyre Limbi, ulendo opita ku Malaka. Manyamukidwe athu tikanyamukira mtawuni ya Blantyre. So tamverani, tikayima pa Manase ndi pamene anyamata onse anzanu ngati inu akasonkhane. Basi tikakwerera pa Manase polisi, ndipo tikachoka pamenepo kupita ku Chikwawa kuti tikafike kumusi makamaka ku Nsanje chakumalaka, kumene tikakhalenso pansi kuphunzitsa ena mwa makolo ku origin ya kumene inuyo munachoka. Koma tikudikirira nthawi imeneyo, ife amene tili pano ndimati ndikutsimikizireni kuti kuthekera kulipo kwakuti mukhoza kukhala abwinobwino osapemphesanso ndikubwerera mu zintchito zanu, more especially enanu maganyu mukadayesesa kutero. Mutapita m'makomo osakaba ndikukafunsa maganyu akakulembani, kapena kufotokozera anthu machairman amusika amene aja ndi anthu amene mungawuze kuti ine ndine street kids. Koma ndimafunisisa ndikanakabwerera ku nyumba, iwo aja amadziwa ena mwa mabungwe amene amasamalira anthu ngati inuyo. Iwo aja amadziwana ndi akuluakulu aboma, amadziwana ndi ena andale, amadziwana ndi ena a business amene ali ndi maorganization azachifundo, akakuthandizani kukuperekani kumalo koyenerera. Chifukwa it's not over, pothera panu si apapa, mupita nazo ku Gahena. Choncho pamene ndikupita kumapeto mu audio imene iyi, ine ndinene kuti Mulungu odziwa kusamalira akusamalireni koposa pamene tikukocheza mu ndondomeko ya masanano tisanafike ku gawo lachitatu la madzulo limene tichite tikalandira chakudyachi. Tsono tiye tipemphere chifukwa cha chakudya chimene chiti chidyedwe pamene tikumaliza. Pamene tagwada pansi, Mulungu wathu tikufuna inu Mulungu wakumwambamwamba mudalitse chakudya ichichi chimene chasonkhana pano. Mukachidalitsa mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu. Mudalitse amene akonza chakudya chimenechi, komanso amene anayikapo dzanja lawo ndi makobiri awo kuti chakudya chimenechi chigudwe. Mulungu mundalitse munthu amene yoyo, muchite naye mwapaderadera. Mu dzina la Yesu Khristu, Mulungu odziwa kudalitsa chakudya, muchidalitse chakudya chimenechi. Amen.